Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa 'alamihi fid dharain amin. Al-faraidu utawi iki kubu nerangake bab faraid. Sebagai disclaimer, di sini saya akan menjelaskan garis besarnya, gambaran umumnya tentang faraid. Bila ini kemudian belum bisa memberikan pemahaman utuh, maka wajar, karena ini gambaran umumnya saja. Lain momen nanti kita bahas secara rinci. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faraidu utawi iki penerangake pira-pira utawi iki penerangake faraid, bab faraid. Al-faraidu utawi faraid iku jamu faridatin, lafat jamak lafat faridah. Makhudhatun tin alap apa faridah, dan alap minal fardhi saking lafat fardhi. Wa huwa utawi lafat farad lughatan ing dalam cara lughat iku at-taqdiru ketentuan. Wa sya'ran ing dalam cara sya' iku ismun isim aran linasibin maring bagian muqaddarin kang wis ditentuake. Sya'ran ing dalam cara syarak liwarisin kadune wong kadune ahli waris. Ma utawi iki ku bab nerangake perkara ta'ala kang kumantung apa mabitarikatil mayyit ing dalam warisane mayit. Ya ta'ala kang kumantung bitarikatil mayyit kelawan warisane mayit apa khamsatu huquqin lima pira-pira hak murattabatun kang natrapi al awalu uta kang kawitan iku al haqqu hak al muta'alliqu kang kumantung bi aini tarikati kelawan barang warisan. Kazakati kaya dene zakat warahni lan gadai. Atsani uta kang kaping pindho iku mu'anu tajhizi biaya pira-pira biaya ngopeni mayit bil ma'rufi ing dalam umume. Asalisu uta kang pitelu iku atuyunu pira-pira utang al mursalatu kang wis ucul fi dhimmati ing dalam tanggungane mayit, tanggungan. Arabi uta kang kaping kepat iku al wasaya pira-pira wasiat bi thuluthi ing dalam sepertelu fama dunahu li ajnabiyin fama mongko utahe perkara dunahu kang ana ngisore thuluth iku li ajnabiyin tetep kadune wong liya. Al khamisu utahe kang kaping 5 iku al irsu warisan. Ma'al irsi utahe maknane iris lughatan ing dalam cara lughat wa syara cara syara. Ma'ana al irsu utawi warisan lughatan ing dalam cara lughat iku al baqa'u tetep antiqalu syai'lan pindah suwi-wiji min qaumin saking segolongan kaum suwiji kaum ila qaumin tumeka maring kaum kang liya akhirina kang liya. Wasaran dalam cara syara iku hakun haqqa bilun kang nampa lil tajazzi yathbutu li mustahaqqin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qabilun lit tajazzi mare ngedum yathbutu tetep apa hak li mustahiqin maring wong kang ngahaki pada mautiman ing dalam sawise matine wong lahu iku tetep kadune mandzalika ing mengkono-mengkono mustahiq li qarabatin krana arahe kerabat bainahuma ing dalam antarane man lan mustahiq bainahuma iku awnahwiha utawa sepadane qarabah. Arkanul irsi utawi utawi iki ku nerangake pira-pira rukune iris. Arkanul irsi utawi pira-pira rukune iris iku salah satu ana telu warisun wa maurusun wa haqqun maurusun. Warisun iku warisun ahli waris wa maurusun lan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa maurusun lan wong warisun wa maurusun wa haqqun maurusun. Waris iku dimaknani ahli waris. Maurusun kan waris kang marisi, wong kang marisi maurusun wong kang nerima warisan wa haqqun maurusun lan hak kang wa haqqun lan hak maurusun kang den tampa warisan. Asbabul irsi utawi iki ku penerangake pira-pira sebabe warisan. Asbabul irsi utawi sebab-sebabe warisan iku arbaatun ana papat korobatun rupane kerabat wa nikahunan nikah wala ulan merdeka ake budak wajihatul islami lan arai Islam. Syurutul irsi utawi iki ku menerangake pira-pira syarat warisan. Syurutul irsi utawi pira-pira syarat warisan iku arbaatun ana papat rupane tahaqquq mautul maurusi. Ya, fokus ya. Jadi arkanul irsi tadi warisun wong kang
wong kang nampa warisan, wa mauruthun wong kang mati. Warithun wong kang nampa warisan, wa mauruthun lan wong kang mati. Tegese wong kang maringi warisan. Iku arbaatun ana papat rupane tahaqququ mautil mauruthi. Nyata-nyatane matine wong kang maringi warisan. Wa tahaqququ hayatil warisi lan nyata-nyata gesange wong kang nampa warisan. Ba'da mautil mauruthi ing dalem sawise matine mauruth. Wa ma'rifatul idla'ihi lil mayyiti bi qarabatin. Wa ma'rifatu idla'ihi lan ngaweruhi nyambungi waris lil mayiti kaduwene mayit bi qarabatin kelawan sebab kerabat au nikahan utawa nikah awalain utawa bebasake. Wal ilmu lan ngamaruhi bi jihatil irsi ing dalem arahe warisan binisbati kelawan binisbah kelawan golongan lil qadi kaduwene qadi wal mufti lan mufti. Mawani ul irsi utawi iki kudu penerangake pira-pira kacegahe warisan. Mawani ul irsi utawi pira-pira kacegahe warisan iku ana paton ana papat rupane laqatul mati warriku lan buddha waqtilafud dayini lan berbedane agama wa daurul hukmiyu lan daurul hukmi. Al-warithuna utawi iki kudu penerangake pira-pira wong kang nampa warisan minar rijali baene saking pira-pira wong lanang. Al-warithuna utawi pira-pira wong kang nampa warisan minar rijali baene saking pira-pira wong lanang iku 15 ana 15 rupane abu bapak. Wa abuhu lan bapake apa in alal lan sak dhuwure abuhu wal ibnu lan anak lanang wa ibnuhu lan anak lanange al ibn wa insafal atau wa insafula lan sak ngisore ibnuhu wal akhu lan dulur asyaqi kang kandung wal akhulil abi lan dulur lanang saudara laki-laki seayah wal akhulil lan saudara laki-laki seibu wa ibnul akhi syakiki wa ibnul akhi syakiki lan anak lanange dulur lanang kang kandung wa ibnul akhi lan anak lanange dulur lanang asyakiki kang kandung wa ibnul akhi lan anak lanange dulur lanang lil abi sak bapak wal ammu lan paman asyaki kang kandung wal ammu lan paman lil abi sak bapak wa ibnul ammi lan anak lanange paman asyaki kang kandung wa ibnul ammi lan anak lanange paman lil abi sak ayah sak bapak wa zaujulan bojo lanang wa dzul walailan wong kang duweni hak merdekaake budak. Al-warithatu utawi iki ku pemenerake pira-pira wong kang nampa warisan minan nisa ibayane wong wadon. Bayane pira-pira wong ladon al-warithatu utawi pira-pira wong kang nampa warisan minan nisa saking wong wadon iku asyron ana 10 rupane bintu anak wadon wa bintul ibni lan anak wadone saking anak lanang wa insafalan sak ngisore bintul ibn wal ummulan ibu wal jaddatu lan mbah wadon lil abi sak bapak wal jaddatu lan mbah wedon lil ummi sak ibu wa in alata lan sak dhuwure al jaddu lil ab wal jaddatu lil wal ukhtu lan dulur wadon asyaqiqatu kang kandung wal ukhtu lan dulur wadon lil abi sak bapak wal ukhtu lan dulur wadon lil ummi sak ibu wa zaujatu lan bojo wadon wal mu'tiqatu lan wong wadon kang merdekaake budak. Al furudul muqaddaratu utawi iki kudu nerangake pira-pira bagian al muqaddaratu kang wis ditentukake fi kitabillahi ana ing dalem kitab Allah tegese Quran Ta'ala halim wa hulur subhanallah. Al furudu utawi pira-pira dumduman utawi pira-pira bagian al muqaddaratu kang wis ditentukake fi kitabillah tetep ing dalem kitab Allah Ta'ala halim wa hulur subhanallah iku sitatun ana 6 rupan anisu setengah warrubu lan seperempat wa thumun lan seperlapan wa thumun seperwolu wa thulutsan rong pertelon wa thulutsan sepertelu wa sudusulan per 6 man utawi iki ku penerangake pira-pira wong yufradu kang tendum sapa man kang temtun sapa man lahu iku tetep kaduwene man anisu utawi setengah yufradu tendum anisu apa anisu setengah li khamsin kaduwene wong golongan 5 kaduwene wong 5 rupane azauji bojo lanang idza lam yakun tatkalane ora ana sapa zaud ora ana iku li zaujati kaduwene wong wadon salah idza lam yakun tatkalane ora ana li zaujati kaduwene wong bojo wadon apa farun turunan warisun kang marisi kang nampa warisan wa binti sulbilan anak wadon kandung idza lam yakun tatkalane ora ana laha iku tetep kaduwene bintu saleb iku lah tepatane ibu saleb sapa muasibun wong kang asobahake wa wala mumatsilun ora ana pepadan wa bintil ibni lan anak wadone
anak lanang lan anak wadone anak lanang. Ya, dadi cucu perempuan dari anak laki-laki. Di dalam yakun tetkalane ora ana iku lil maiti kaduwene mayit sapa waladu sulbin, anak kandung wala waladu ibnin lan ora ana anak kandung saking anak lanang. Alakan luwih dhuwur minha saking saking bintul ibn. Wala lan ora ana iku lah tetep kaduwene ha bintul ibn sapa muasibun wong kang ngasobahake wala memathna ora ana pepadan walal ukhti syaqiqi lan ora ana dulur wadon asyaqiqati kang kandung dulur wadon kang kandung idza lam yakun tatkalane ora ana lil mayiti iku lil mayiti tetep kaduwene mayit apa farun turun warisan kang nampa warisan wala laha lan ora iku tetep kaduwene ha ukhti syaqiqah sapa muasibun wong kang ngasobahake wala memathna ora ana pepadan wala lil mayyit lan ora iku tetep kaduwene mayit abun kaduwene bapak ababun utawi bapak wal ukhti lil abi wal ukhti lan dulur wadon lil abi sak bapak idza lam yakun tatkalane ora ana iku lil mati kaduwene mayit sapa faraun turunan warisan kang manampa warisan wala atun ora ana salah suci minal asyiqai setengah saking pira-pira dulur kandung baik dulur lanang maupun dulur wadon wala lahalan ora iku tetep kaduwene ha ukhtil ab muasipun utawi wong kang ngasobahake wala memathilun lan ora ana bebadan wala lil mayyit lan ora iku tetep kaduwene mayit abun utawi bapak man utawi sapane mak iku yufradu kang den kebagi lahu iku tetep kaduwene man arrubu utawi pak seperempat yufradu den dum apa arrubu seperempat lisna ini maring wong loro azauji rupane bojo lanang idza kanat kalane ora ana iku li zaujati kaduwene wong bojo wadon farun utawi farun sapa farun turunan warithun kang keturunan warithun kang nampa warisan wa zaujati lan bojo wadon awiz zauja wa zaujati lan bojo wadon siji awiz zaujati utawa pira-pira bojo wadon idza lam yakun tatkalane ora ana iku li zauji tetep kaduwene bojo lanang farun sapa farun turunan warisun kang nampa warisan man utawi iki iku bab nerangake wong yufradu kang den kebagi sapa man iku lahu tetep kaduwene man asumun utawi seperwolu yufradu den dum apa asumunu seperwolu zaujati tetep kaduwene bojo wadon awi zaujati utawa bojo wadon utawa pira-pira bojo wadon idza kana tatkalane ora ana iku li zauji kaduwene bojo lanang apa faraun turunan warisan kang nampa warisan man utawi iki keponerangake wong yufradu kang den kebagi sapa man lahu iku tetep kaduwene man aslusane utawi 2/3 yufradu den kebagi sapa aslusane 2/3 li arbaatin kaduwene wong papat bintai sulbi rupane anak wadon loro kandung fa aksara utawa luwih akeh idza lam yakun tatkalane ora ana iku lahuma tetep kaduwene bintai sulbi aulahunna utawa kaduwene hunna aksar min bintai sulbi sapa muasibun wong kang ngasobahake wa bintayil ibni lan rong anak wedon loro saking anak lanang atau cucu perempuan dari anak laki-laki fa'aksar utawa akeh di dalam yang akun tekalane ora ana iku mati kaduwene mayit sapa waladu sulbin anak kandung wala lahu malan ora tetep kaduwene huma bintail ibni aulahunna utawa lahunna aksar sapa muasibun wong kang ngasobahake wal ukhtaini lan pira-pira lan dulur wadon loro asyaqi ini kang kandung karone fa aksara utawa oleh akeh dalam yakun kalane ora ana iku lil mayit kaduwene mayit sapa waladu sulbin anak kandung wala waladu ibnin lan ora ana anak saking anak lanange mayit wala abunan ora ana bapake mayit wala lahuma lan ora ana ukhtaini syaqiqataini aulahunna utawa aksar utawa kaduwene aksar ya wala lahumalan ora ana iku
kaduwene ukhtaini syaqiqataini aulahuna utawa aksar min ukhtaini syaqiqataini mu'asifun utai mu'asif wong kang ngasobahake wal ukhtayaini ulan tulur watun luru lil abi sak bapak fa aksara utawa luwih akeh idalam yakun kalane ora ana iku lil maiti kaduwene mayit sapa waladu sulbin anak kandung waladu ibnin lan ora ana anak saking anak lanang wala abin lan ora ana bapak wala ahadun lan ora ana salah suci minal asyiqai bayane saking pira-pira dulur kandung wala lahum lan ora ana karone lan ora ana iku kaduwene ukhtaini lil abi aulahuna utawa fa aksar muasibun utawi wong kang asobahake man utai sapane wong yufradu man utai sapane yufradu kang den kebagi sapa malahu tetep kaduwene man atsulusu iku lahu tetep kaduwene man atsulusu utai sepertelon yufradu den kebagi sapa atsulusu sepertelon wisane maring wong loro al ummi rupane ibu idzalam yakun tutkalane ora ana lil mayit kaduwene mayit ora ana iku kaduwene mayit farun utawi apa farun turunan warisun kang nampa warisan wala atatun lan ora ana wilangan minal ikhwati saking pira-pira dulur lanang wal akhwati lan pira-pira dulur wadon wal itsnaini lan pira-pira wal itsnaini lan loro fa aktsaru utawa luwih akeh minal ikhwati bayane saking pira-pira dulur lanang wal awil akhwati lan utawa pira-pira dulur wadon lil ummi kaduwene sak ibu sak mama idza waratutut kalane marisi sapa itsnaini fa aktsar bi an lam yakun gambarane yen to ora ana lil mayit iku lil mayit tetep kaduwene mayit apa aslun bapak zakarun aslun iku penak dimaknane apa ya aslun dimaknane apa ya asal zakarun lanang wala farun lan ora ana turunan warisan kang nampa warisan rupane aslun ya bapak mbah lanang canggah lanang dan seterusnya man utawi sapane wong iku man utawi iki iku nerangake wong yufratu kang nampa bagian lahu sapa man iku lahu tetep kaduwene man asutusu utawi 1/6 yufratu den nampa bagian apa asutusu 1/6 lisabatin kaduwene wong 7 rupane al abi bapak idza kana tekalane ana kulil mayit kaduwene mayit farun apa farun turunan warisan kang nampa warisan wal jaddi lan mbah lanang idza kana tekalane ana iku lil mayit kaduwene mayit apa farun turunan warisan kang nampa warisan walam yakun lan ora ana iku lahu tetep kaduwene ya Allah mayit enggak iku lahu tetep kaduwene mayit sapa abun bapak wal ummi lan ibu idza kana tekalane ana iku lil mayit kaduwene mayit apa farun turunan warisun kang nampa warisan awatatun utawa wilangan minal ikhwati bayane pira-pira dulur lanang awil akhwati utawa pira-pira dulur wadon wal jaddati lan mbah wadon idza lam takun tatkalane ora ana apa jaddah tatkalane ora ana failinggo isime kananggo lil mayiti iku lil mayiti tetep kaduwene mayit apa umun ibu au jadatun utawa mbah wadon akrabu kang luwih parek minha saking jaddah awa abun utawa bapak adlat kang luwih cedhek apa jaddah bihi kelawan ab wa bintul ibni lan anak wadone saking anak lanang fa aktsar utawa luwih akeh ma binti subi sertane anak wadon kandung wal ukhti lan dulur wadon lil abi sak bapak fa aktsar utawa luwih akeh mal ukhti sartane dulur wadon asyaqiqati kang kandung wal akhi lan dulur lanang wal ukhti utawa dulur wadon lil ummi sak ibu idza warisat kalane nampa warisan sapa al akh wal ukht lil wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Faraid. Mula-mula sebelum kita perhatikan sebagaimana yang sudah saya tulis lebih dahulu di papan tulis ini kita mempelajari, memahami, mengkaji sekaligus mengkritisi apa itu sebetulnya faraid. Faraid menurut linguistik ilmu kebahasaan adalah sebetulnya faraid direduksi, dicangkok dari lafadz at-taqdir ya, dari lafadz takdir. Jauh sebelum itu musannif mengatakan faraid adalah jamak dari faridoh. Diambil faridoh itu dari lafadz fardun. Kemudian fardun itu memiliki makna takdir, yaitu memastikan atau menentukan
atau mengira-ngirakan gitu. Kepastian tidaklah mungkin ada kecuali ada sebuah perkiraan. Dan kepastian ini termaktub termuat oleh Al-Qur'an. Oke, itu secara makna etimologinya. Adapun menurut syaraknya adalah sebuah nama ismun linasi bin muqaddarin syar'an liwarithin adalah sebutan ya, suatu nama atau sebutan ditujukan untuk nasibin muqaddarin, bagian yang sudah ditentukan oleh syar'an, oleh syariat. Liwarithin ditujukan itu untuk siapa? Untuk ahli waris. Untuk siapa? Ahli waris. Lalu mayat ta'allaq bi tarakil mayyiti. Apa sih sebetulnya yang berkaitan dengan harta warisan? Mula-mula saudara, yata'allaq bi tarikatil mayyiti khamsatu huquqin murattabah. Murattabah yang dimaksud adalah tertib ya. Murattabatun iku tertib. Ya, khamsatu huquqin murattabatun kang tertib. Bukan natrapi, kang tertib ya. Kita saat mendapati suatu kasus di mana seseorang itu meninggal dunia, maka harta yang ditinggalkan oleh seseorang tersebut, ya seseorang, janganlah kemudian langsung dibagi sebagaimana porsinya, tetapi haruslah terlebih dahulu kita memahami 4 komponen yang menyertai secara tertib. Pertama, al-haq muta'alliq bi 'aini tarikah kaz-zakah awir rohan. Fokus, ini harus tertib. Jauh sebelum kita berbicara warisan yang didistribusikan kepada al-furud al-muqaddarah, ada setengah, ada seperempat, ada seperdelapan, ada 2/3, ada sepertiga, dan ada seperenam. Jauh sebelum kita berbicara itu, harus terlebih dahulu kita memastikan bahwa iki bondone menungso sitok sing mati iku arep diapane sik. Pertama, al-haqqul muta'alliq, bahwa dia yang mayit itu memiliki hak sebetulnya. Hak yang wajib ditunaikan. Dia udah bayar zakat belum? Zakat fitrah karena kan belum masuk Ramadan, apalagi Syawal. Ya udah, zakat mal udah belum? Berapa perusahaan yang dikelola oleh dirinya? Sudah dizakatkan belum? Saya nggak tahu, soalnya ada 5. 5-5-nya itu harus dilakukan penjajakan, cash flow-nya seperti apa, lalu benefitnya berapa, marginnya berapa, memungkinkan nggak sesuai dengan kadar zakat yang sudah ditentukan sebagaimana bab-bab yang telah kita lewati. Dia punya ternaknya masuk dalam satu nisab apa enggak? Ternak apa itu? Ayam, enggak wajib. Kambing, kambingnya ada berapa? Ada 200. Ya udah, berarti kalau 200 kira-kira dia pakannya dari mana? Beli nggak wajib zakat. Udah selesai. Terus apa lagi? Dia misalnya punya sawit. Akadnya seperti apa? Akadnya seperti ini. Oh, ini nggak wajib lagi. Karena tumbuhan yang wajib untuk di rubul usyur yang hanya wajib untuk dizakati hanyalah ar-rutab wal inab. Apa tadi? Kurma dan anggur. Selebihnya nggak usah. Oke, lanjut. Perusahaan apa lagi yang dikelola? Jadi kita harus berbicara terlebih dahulu berkenaan tentang al-haq al-muta'alliqah bi 'ainit tarikah. Next, berikutnya. Dia punya hutang nggak? Dia punya hutang. Berapa? Tanggungan bank. Ini 18 berapa? Misalnya 300 juta. 300 juta. Berapa kurangnya? Berapa angsuran lagi? 1 tahun 2 bulan atau 14 bulan. Ya udah, kita kan kalau langsung lunasi nggak bisa. Sisakan masing-masing angsurannya berapa? Angsurannya itu 23 juta. Ambil 23 juta kali 14. Dikip hartanya. Diambil dulu sekarang. Nah, setelah semuanya dirasa sudah tuntas, baru berkenaan kita berbicara tentang mu'anut tajhiz fil ma'ruf. Iki rencana iki bapakmu kepiye? Entuk tekan diken kafane, tumbas. Duwite sapa? Duwite kakange. Piro kakange nganggo duit iki? Namung 500.000. Nyoh, ki duwite bapak nggo 500.000 pun nggih, mboten tanggungan nggih. Nggih. Terus apa lagi? Biaya keduk. Aqua gelas bayar keringat piro?
sejuta kan tutup nggih aqua gelas, untuk nyewa tarup, nyewa kursi, dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya. Ya wes tak kai 1.500.000. Wis ya ora nek semuni ya wis 1.500.000 kan dhek. Terus rencana arep ana tahlilan ora? Anak-anak kabeh ora usah melu uran, enggak usah melu iuran, wis karo duite bapake wae. Per malam rencana dianggarkan berapa? 5 juta. Yaudah, ini mau rencana 3 hari 7 hari. Sampai 7 hari. 100 hari nanti mau pakai enggak? Mau pakai 100.000 hari mau dipakai Gus. Yaudah, 1 sampai 7, 100 hari, 1000 hari. Haul pikir keri. Jumlah itu kan dihitung gini. Setelah dihitung memunculkan 50 juta. 50 juta geser gini. Langsung adil mursalah fil dhimmah. Bapak ini diutang murah. Nah, mursalah fi dhimmah, tanggungan tapi. Duit tanggungan Allah Ta'ala bi'ani min tarika. Yang tidak ada kaitannya dengan harta kepemilikan, fi dhimmah. Contoh, bapaknya pernah investasi di lain perusahaan apa enggak? Bapaknya pernah order opo sing dia tuh maaf COD. Dia pernah inden mobil apa yang barangkali belum dibayar. Enggak ada Gus, tapi kalau motor ada, motor sport gitu. Sudah dibayar berapa persen? 60%. 40%. 40%-nya berapa dari 60 yang sudah dibayar? Sekian ratus juta, Gus. Ambil uang itu dari situ. Terus yang keempat, wasma bithuluth famadunahu li ajnabiyyin. Bapaknya pernah wasiat apa urung? Bapaknya tang wasiat. Isi wasiatnya apa? Jarine iki lahan hasil panennya buat si ini yang pernah ikut 30 tahun. Kuwi lahan regane piro? Pirang hektar gue? 5 hektar Gus. KB semua kepemilikan berapa hektar? 250 hektar. Oke. Berarti enggak di bawah sepertiga ya, selesai. Yang 5 hektar itu berapa kalau diakumulasi? Harga tanahnya. Hanya per meter per hektar itu harganya misalnya 100 juta. Yowes, berarti kalau 500 juta. 500 juta mana Pak orangnya itu yang ikut bapaknya? Pak ini Pak, Pak Yanto, gini. Iki enek 500 juta toko bapakku. Nyah gunjenengan kabeh. Wes, jenengan arep milih tanah apa duit iki? Sarunge awakmu ngomong iya. Kalau kersane milih ya Troman Gus. Ya wes nya duit. Iki wes dadi hak gua anak-anakku dibagi. Wes, mari baru kita bahas tentang iris. Makna warisan secara etimologi bermakna tetap atau intiqalu syai' min qaumin ila qaumin akhir. Etimologi adalah bermakna berpindahnya sesuatu pada diri seseorang terhadap seseorang yang lain. Itu etimologi. Misalnya etimologinya Ki, banyu gua awakmu. Itu saya memberikan warisan itu. Lalu menurut syara adalah haqqun qabilun lit tajazzi yathbut al mustahiqin ba'da mauti man lahu dzalik. Adalah suatu hak yang beralih kepemilikan kepada orang lain lit tajazzi. Menafikan daripada lit tajazzi adalah wilayatun nikah. Kenapa? Karena wilayatun nikah, perwalian nikah itu la tuqbal tajazzi. Ya. La tuqbal at-tajazzi. Kenapa? Karena ketika dia meninggal itu tidaklah beralih kepada turunannya, tetapi justru lil ab'ad ba'da mautil aqrab. Bapake, mbae gitu. Litajazzi gitu. Yathbutu itu menjadi tetap kepemilikan mustahik dalam hal ini waris setelah meninggalnya orang yang memiliki ikatan baik itu secara kerabat ataupun nikah ataupun wala atau jadul Islam. Antara ahli waris dengan yang memberikan warisan itu ada simpul, ada ikatan. Adapun berbicara tentang rukun-rukunnya waris, iras itu ada 3. Waris yang memiliki warisan, maurith, saya ulangi, waris yang akan mendapatkan warisan atau ahli waris, mauruth yang memiliki harta yang kemudian akan diwariskan, hakun mauruth adalah bagian yang diwariskan. Bagiannya piro nanti akan dijelaskan. Sebab seseorang itu mendapatkan warisan itu ada 4. Selain 4 sebab ini tidaklah akan didapati oleh keluarga. Sebab yang pertama karena korobah. Kerabat, apakah itu kerabat ubuwah, bunuwah, idla, dan seterusnya. Idla bil ubuwah atau bil bunuwah atau ukhuwah, dan seterusnya lah. Nikah, dia karena menikah. Jadi wes zaujiyah ini apakah itu dari zauj atau itu dari zaujah.
Wala, dia pernah memerdekakan. Wala wajihatul Islam. Jihadul Islam ya tidak ada komponen lain kecuali baitul mal. Baitul mal. Syarat seseorang itu akan mendapatkan warisan ada 4. Pertama, tahaqququ mautil mauruth, sing arep diwarisi, wong sing arep memberikan warisan itu harus terlebih dahulu nyata-nyata mati. Kalau belum pasti mati, maka tidaklah bisa dikatakan warisan. Harus nyata-nyata mati. Tahakkuk. Yang kedua, tahakkuk hayatil waris ba'da mautil maulud. Setelah dinyatakan bahwa yang akan memberikan warisan itu mati, maka dipastikan pula yang akan mendapatkan warisan itu hidup. Hidup. Wa ma'rifatul idla'ihi lil mayit wa qarabatan aw nikahan awwalain. Dipastikan juga bahwa antara waris dan maurud itu ada ikatan. Apakah itu sebab nikah ataupun qarabah atau wala ataupun jihadul mal, jihadul Islam. Kemudian syarat yang terakhir wala ilmu bi jihadil irthi bin nisbah lil qadi wal mufti. Dia harus mengetahui berapa nisbahnya, setengahkah, seperempatkah, sepertigakah dari mufti maupun qadi. Saiki jeri kiai. Lalu bab yang terakhir sebelum kita berbicara secara detail, haruslah juga kita mengetahui seseorang itu tidaklah akan mungkin bisa mendapatkan warisan ketika dia terhalangi oleh mawanik berikut. Penghalang daripada orang mendapatkan warisan itu ada 4. Pertama, orang yang mauruthnya, orang yang akan memberikan warisan itu dibunuh. Man ta'ajjala bi syai'in qabla awanihi uqiba bi hirmani, iku cara kaidah usulih. Orang kalau belum waktunya kok sudah dipaksa untuk waktunya, orang wayahe mati, dipaksa mati mergo dipateni, maka oleh sebab dia membunuh dia tidak mendapatkan warisan. Rik, misalnya budak. Sapa rik kowe dulur lanang dadi budak. Saya misalnya meninggal, saya punya saudara laki-laki. Tidak karena saya punya saudara laki-laki, karena dia budak kemudian dia mendapatkan hak, tidak. Perbudakan menghalangi dirinya untuk mendapatkan warisan. Status dia budak menghalangi dia untuk mendapatkan warisan. Ikhtilafuddin, berbedanya agama. Wal yang dzalik, dan yang terakhir darul hukmi. Darul hukmi itu ya di situ ada haiz ya. Antara misalnya ibn itu bi'an yalzam minat tawrith atau bukan yuqra haiz bi ibnil mayyit. Jelaslah. Kalau hukumnya itu contohnya misalnya ya bab saudara laki-laki tidak semula itu saudara laki-laki mendapat porsi yang besar yaitu setengah, terus kemudian kedatangan anak berkurang, itu darul hukmi. Lanjut, al-warithuna minar rijal. Beberapa golongan yang mendapatkan warisan dari golongan laki-laki. Saya ulangi, golongan laki-laki yang mendapatkan warisan itu ada 15. Pertama adalah abun ayah, kedua abu huwa in'ala, kakek, dan seterusnya. Kakeknya, bapaknya kakeknya kakek, dan seterusnya. Wal ibnu, anak laki-laki. Wabnuhu, anak laki-laki dari anak laki-laki. Atau cucu laki-laki dari anak laki-laki. Wa insafala, dan seterusnya. Cucu laki-laki dari cucunya laki-lakinya anak laki-laki. Wal akhu syakik, kemudian saudara kandung, saudara laki-laki kandung, wal akhul ab, saudara laki-laki seayah, wal akhul dan saudara laki-laki seibu. Wabnul akhi syakik, anak laki-laki dari saudara laki-laki kandung, wabnul akhil ab, anak laki-laki dari saudara laki-laki seayah, wal ammu syakik, paman laki-laki kandung, paman kandung, wal amli am, paman seayah, wabnul am syakik, paman seibu gak entuk. Ibnul am syakik, ya, ibnul am syakik, anak laki-laki dari paman kandung, ibnul amlil ab, anak laki-laki dari paman seayah. Wazauj, suami, dzulwala adalah turunan daripada orang yang pernah membebaskan orang laki-laki, saudara laki-laki, orang laki-laki yang pernah membebaskan budak. Al-warithatu minan nisa, sekarang golongan dari wanita yang mendapatkan warisan. Ada 10. Al-bintu, anak perempuan kandung, bintul ibni, perempuan kandung dari, anak perempuan kandung dari anak laki-laki. Jadi cucu perempuan dari anak laki-laki. Wa insafala, dan seterusnya. Jadi pokoknya selama tidak terputus oleh perempuan, maka itu mendapatkan hak. Contoh, ibn punya anak perempuan, atau ibnul ibn punya anak perempuan, atau ibnu ibnul ibn
punya anak perempuan itu mendapatkan hak juga. Wal ummu ibu, wal jaddatu lil ab, dan kakek seayah. Nenek seayah. Wal jaddatu lil dan nenek seibu, wa inalata, dan seterusnya naik ke atas. Wal ukhtu, dan saudari kandung asyaqiqah. Wal ukhtul ab, saudari seayah. Wal ukhtu lil saudari seibu. Wa zaujatu, istri. Wal mu'tiqatu, dan perempuan yang memerdekakan budak. Berbicara tentang bagian berapa yang akan didapatkan oleh 15 tambah 10 tadi, itu Al-Quran mengemukakan 6. Bagian yang pertama setengah, kedua seperempat, ketiga thumun atau seperlapan, kemudian 2/3, sulus sepertiga, dan sudus 1/6. Bagiannya seperti apa, kita perhatikan nanti di papan tulis. Izin kipas, Mas. Man yufradu lahun nisf. Ya, bagus. Yang mendapatkan setengah itu ada 5. Ya. Yang mendapatkan setengah itu ada 5. Perhatikan ya. Yang mendapatkan setengah itu ada 5. Jelas. Yang mendapatkan setengah itu ada 5. Yang mendapatkan seperempat itu ada 2 golongan. Yang mendapatkan seperempat ada 1. Yang mendapatkan 2/3 ada 4. Yang mendapatkan sepertiga ada 2. Yang mendapatkan 1/6 ada 7. Suami tidaklah hanya sekedar mendapatkan setengah ketika suami sahaja, di situ ada syaratnya. Pun juga syarat menyertai anak perempuan kandung dan seterusnya. Lagi-lagi saya akan menegaskan kalimat pertama sebelum saya memaknai ini kitab, bahwa kalaulah kita ingin memahami secara utuh konsep faraid, maka perlulah untuk kita mengkajinya secara intens, secara eksklusif. Karena tidak hanya terhenti ketika misalnya suami akan mendapatkan setengah ketika tidak memiliki far'un waris atau keturunan, tetapi juga harus disadari bahwa setelah mendapatkan keturunan itu hartanya berapa. Karena itu harus dibagi juga. Misalnya nih, seorang perempuan meninggal dunia. Dia meninggalkan suami, sebutlah meninggalkan ibu, meninggalkan nenek. Itu dapat berapa masing-masing itu. Kalau sudah kita tahu pernya dapat berapa, maka uangnya itu berapa. Setelah uangnya berapa baru kita convert itu. Kita convert, dan itu saya kira tidaklah mungkin bisa untuk saya jelaskan di sini, kecuali saya hanya memberikan gambaran umumnya saja. Suami akanlah mendapatkan setengah bila mana dia tidak memiliki far'un waris atau keturunan. Keturunan baik itu anak laki-laki, anak perempuan, cucu perempuan dari anak laki-laki, cucu laki-laki dari anak laki-laki. Itu far'un waris. Oke? Nah, lu delok lho footnote tok kaya ngungkuli naskah matane. Malahnya nggak bisa kalau nggak eksklusif. Lanjut. Yang mendapatkan hak setengah siapa lagi? Bintu sulb. Bintu sulb itu anak perempuan kandung. Ketika apa? Ketika dia tidak ada mu'asib. Mu'asib itu siapa? Mu'asib itu adalah yang mengasobai. Yang mengasobai itu siapa? Yaitu ibnu sulb, yaitu anak laki-laki kandung. Ketika tidak ada anak laki-laki kandung, maka dia akan mendapatkan setengah. Wala mumathil, juga ketika anak perempuan kandung tidak berjumlah ganda atau lebih. Kalau jumlahnya 1, kalau dia berjumlah 1 anak perempuan kandung, juga dia tidak memiliki mu'asib, maka dia mendapatkan setengah. Tapi kalau ada mu'asib, juga ada mumathil, maka dia tidak mendapatkan setengah. Dapat berapa? Simak penjelasan lebih lanjut. Bintul ibn, anak perempuan dari anak laki-laki itu akanlah mendapatkan setengah ketika, dulu ibaratnya, idza lam yakulil mayyit waladu sulbin, ketika mayit tidak memiliki anak kandung. Ya. Baik itu anak kandung laki-laki maupun anak perempuan. Juga waladu ibnin a'laminha, anak perempuan, ya ini ketiga ya. Cucu perempuan dari anak laki-laki tidaklah akan mendapatkan setengah ketika ada cucu perempuan maupun laki-laki yang lebih tinggi. Oke, yang lebih tinggi. Nah, berarti kan bukan cucu tapi cicit gitu. Lanjut. Walau ini alaminha walalaha mu'asib, juga tidak ada mu'asib. Mu'asibnya dia siapa?
Ya lek cucu perempuan berarti cucu laki-laki. Lek misalnya cicit perempuan berarti cicit laki-laki, muasib. Wala mumathil. Dia tidak berbilang, dia tidak berganda atau lebih. Artinya dia seorang perempuan saja. Wal ukhti syaqiqah, saudari kandung akanlah mendapatkan setengah bila mana dia tidak memiliki, bila mana mayit tidak meninggalkan keturunan atau yang disebut far'un waris, juga tidak ada muasib. Muasibnya siapa? Ya akhun syaqiq. Wala mumathil, dan dia tidak berjumlah ganda atau lebih. Walal mayitin abun, dan mayit tidak memiliki bapak. Ukhtun syaqiqah deh. Makin kesini syaratnya makin banyak. Saudari saya akan mendapatkan setengah ketika dia tidak memiliki keturunan, far'un waris, wala ahadun min asyiqa, dan dia tidak memiliki saudari kandung, yaitu di atasnya, wala laha mu'asib, dan dia tidak memiliki sosok yang kehadirannya memberikan asobah, yaitu saudara laki-laki seayah, dan dia tidak berjumlah ganda, namanya muwasil, wala limayitin abun, dan dia tidak memiliki bapak. Dia siapa? Dia mayit. Balik ini mayit. Selesailah setengah. Teori umumnya, gambaran umumnya fahami, tidaklah perlu untuk kemudian kita hafalkan. Gambarannya adalah suami dapat setengah, anak perempuan dapat kandungan setengah, cucu perempuan dan laki-laki setengah, saudari kandungan dapat setengah, saudari seayah dapat setengah. Soal bahwa syaratnya seperti apa itu to be next time. Kalau memang ini menarik, kita lanjut di kesempatan yang jauh lebih baik. Yang kesempatan itu saya kira bukanlah kesempatan malam hari ini, yang kita fokus pada Yaqutun Nafis. Lanjut, man yufradullahu rubu, yang mendapatkan seperempat itu berapa? Ada dua, toktil, suami dan istri. Suami ketika apa? Ketika mayit tidak meninggalkan far'un waris. Ketika zaujah, fokus ya, orang itu dapat seperempat ketika yang ditinggalkan oleh zaujah meninggal dunia. Tidak ada suami plus anak. Kalau ada anak, maka dia tidak mendapatkan setengah, melainkan seperlapan. Melainkan dia dapat zauj. Idza kana fi far'un waris, maka idza kana fi far'un waris, dia tidak mendapat setengah, seperempat, melainkan dapat setengah di atasnya, keterangan yang di atasnya. Tapi kalau dia punya keturunan, maka dia wajib mendapatkan haknya cuman seperempat. Atau suami ini ketika ditinggalkan oleh istrinya masih ada istri yang lain, istri satu ataupun istri banyak, maka juga lagi-lagi dia tidak mendapatkan. Maaf ya. Yang berikutnya saya ulangi. Suami mendapatkan seperempat ketika dia punya anak. Istri mendapatkan seperempat ketika dia idza lam yakun lizauji far'un waris, ketika dia tidak ada far'un waris. Ya. Suami dapat seperempat ketika ada anak, istri dapat seperempat ketika tidak ada anak. Nah, ketika istri ada anak, maka dapat berapa? Dapat seperlapan. Dapat seperlapan. Ya kan? Idza kana far'un waris. Oke. Baik istrinya satu maupun istrinya banyak, dia dapat seperlapan ketika ada anak. Ketika nggak ada anak, dapat setengah. Suami kalau dapat anak, kalau ada anak dari yang meninggal, ada anak loh ya, dia dapat seperempat. Kalau nggak ada anak, dia dapat setengah. Lanjut, 2/3, thulutsani. 2/3 itu diperuntukkan kepada 4 golongan saudara. Adalah siapa? Bintai sulbi, anak perempuan 2 atau lebih, anak perempuan kandung. Anak perempuan kandung. Anak perempuan kandung. Catat ya. 2 atau lebih. 2 atau lebih itu akan mendapatkan 2/3 bila mana tidak ada muasib. Artinya ketika ada anak laki-laki 1 aja, maka dia bukan lagi mendapatkan 2/3, melainkan dia asobah. Wa bintail ibn. Bintail ibnin, 2 anak perempuan dari anak laki-laki. Cucu perempuan dari anak laki-laki, 2 atau lebih. Oke. Dia mendapatkan porsi 2/3 dari warisan ketika dia tidak memiliki atau mayit tidak memiliki anak kandung, Mbak. Dhuwure. Juga tidak memiliki mu'asib, yaitu cucu laki-laki. Lanjut. Ukhtaini syaqiqataini, saudari perempuan, saudari kandung 2 atau lebih. Ukhtaini syaqiqataini fa aktsar atau lebih.
akan mendapatkan porsi 2/3 bila mana mayit tidak meninggalkan waladus sulbin, anak kandung, juga tidak meninggalkan anak dari anak laki-laki, berarti cucu laki-laki maupun cucu perempuan, juga tidak meninggalkan bapak, juga tidak meninggalkan daripada al-mu'assib. Mu'assib saudari kandung apa? Ya ukhtun syaqiqah, ukhtun syaqiq wis. Lalu ukhtaini lil abi, dua saudari perempuan seayah. Saudari seayah 2 atau lebih. Oke. Akan mendapatkan hak 2/3, lebih banyak lagi syaratnya dari saudari kandung. Ketika apa? Idza lam yakul mayit walusub, ketika mayit itu tidak meninggalkan anak kandung, juga tidak ada anak dari anak laki-laki, baik anak perempuan maupun anak cucu laki-laki maupun cucu perempuan, juga tidak ada bapak, juga tidak ada satu dari saudara kandung, baik itu saudara laki-laki maupun saudara perempuan. Mateng ya. Juga tidak ada mu'asib. Mu'asibnya siapa? Saudara seayah. Lanjut, dua bab terakhir adalah siapa gerangan yang akan mendapatkan porsi 1/3. Yang mendapatkan porsi 1/3 adalah 2 golongan, 1 ibu, 2 saudara laki-laki maupun perempuan, 2 atau lebih. Fokus 1/3. Ibu akanlah mendapatkan hak 1/3 bila mana tidak memiliki keturunan, baik itu keturunan laki-laki maupun keturunan perempuan. Juga tidak berbilang dari saudara laki-laki maupun saudara perempuan. Ya. Kalau ada saudara laki-laki dan saudara perempuan, maka ibu ini mahjub. Pembahasannya seperti apa? Eksklusif lagi-lagi. Wal itsnaini fa aktsar. Sekarang kita berbicara tentang wal itsnaini fa aktsar min ikhwal akhwat lil saudara laki-laki maupun saudara perempuan 2 atau lebih akan seibu, ya, saudara laki-laki. Wal itsnaini fa aktsar minal ikhwah wal akhwat lil seibu. Saudara seibu dari laki-laki maupun perempuan berjumlahkan 2 atau lebih, bukan 1. Itu mendapatkan porsi 1/3 ketika mayit tidak meninggalkan aslun zakar. Bapak, embah, dan seterusnya. Wala far'un warith, tidak meninggalkan anak laki-laki, anak perempuan, cucu perempuan dari anak laki-laki, cicit perempuan dari cucu laki-laki dari anak laki-laki. Enggak. Ketika bapak ke atas gak ono, anak ngisor gak ono, maka dia akan mendapatkan 1/3. Mereka siapa? Saudara seibu laki-laki maupun perempuan yang berjumlahkan 2 atau lebih. Fokus bab yang terakhir akanlah mendapatkan porsi 1/6 untuk 7 golongan. 7 golongan yang pertama adalah ayah. Ayah dapat 1/6 ketika dia memiliki atau mayit meninggalkan far'ul warith atau keturunan. Mbah, kakek mendapatkan porsi 1/6 ketika dia memiliki keturunan. 1, dan dia lam yakun lahu abun, bapak gak ono. Berarti bapak gak ono mbah untuk 1/6. Ketika bapak ono, anak ora ono. Ibu akan mendapatkan 1/6 ketika mayit tidak punya anak, juga mayit tidak meninggalkan dulur kandung laki-laki maupun perempuan. Enggak meninggalkan dulur, baik itu dulur kandung, dulur seayah maupun seibu yang berjumlah banyak 2 atau lebih. Kemudian nenek akan mendapatkan 1/6 ketika mayit tidak meninggalkan ibu, juga tidak meninggalkan nenek yang lebih dekat ke mayit. Juga tidak meninggalkan abun, yaitu bapak atau bapak atau mbahi bapak. Kemudian bintul ibn, cucu perempuan dari anak laki-laki, fa'aksar 1, 2 atau lebih mendapatkan porsi 1/6 ketika dia bersama dengan bintu sulb, anak perempuan kandungnya mayit. Anak perempuan kandungnya mayit. Wal ukhti lil ab, saudari seayah akan mendapatkan 1/6
ketika dia baik itu berjumlah 1, 2 atau lebih saat bersama dengan satu saudari kandung. Satu saudari kandung, bukan satu saudara kandung. Kalau satu saudara kandung namanya asobah. Tapi kalau sama saudari kandung itu namanya porsinya dapat 1/6. Lalu yang terakhir wal awil ukht lil saudara laki-laki ataupun perempuan ya seibu ono seibu Pak. Saudara ngomong seibu. Ketika sendiri maka dia mendapatkan porsi 1/6. Saya ulangi, saudara laki-laki maupun perempuan ketika sendiri seibu ya, ketika saudara laki-laki maupun perempuan ini saudara seibu baik laki-laki maupun perempuan ketika sendiri maka dia mendapatkan 1/6. Wallahu a'lam bishawab.